hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orn laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yie se Zeuz Jiem En oc. Ih hnoi aengx maaih qangx duqv caux jienv mbuo hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo hoqc hiuv yiem E^fe^so Sou oc. Ih hnoi nyei zunh doz waac se gorngv taux jiu-baang se Tin-Hungh yietc liuz nyei za'eix. Jiu-baang se Tin-Hungh yietc liuz nyei za'eix. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv buonv E^fe^so Sou se mbuo buatc taux lengc jeiv Baulo fiev nuqv jienv gorngv taux jiu-baang nyei jauv. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou mbuo buatc taux Tin-Hungh yietc liuz nyei za'eix biux mengh cuotv yiem jiu-baang. Jiu-baang se benx Tin-Hungh nyei za'eix, bun mienh buatc taux Tin-Hungh nyei cong-mengh, bun lungh ndiev maanc fingx mienh fai maiv gunv yiem ndaamv-lungh maaih qaqv maaih lingc nyei zienh fai maaih lingc nyei fin-mienh fai, duqv buatc taux Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv mbuo ih hnoi mbuo oix lomh nzoih caux jienv daaih mangc, ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo nyei jauv. E^fe^so 3 zaang 7 mingh taux 13 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie duqv zoux naaiv kuv fienx nyei bou se weic Tin-Hungh nyei en zingh hnangv, dongh ninh longc ninh nyei domh qaqv ceix bun yie nyei en. Beiv Tin-Hungh nyei yietc zungv mienh gauh faix jiex wuov dauh, yie corc gauh faix ninh. Mv baac Tin-Hungh ceix en bun yie haih zunh kuv fienx gorngv Giduc ndongc haaix longx, zungv gorngv maiv zaaic nyei en mbuox maanc fingx Janx. Yie yaac gorngv mengh bun zuangx mienh hiuv duqv Tin-Hungh zinh ndaangc maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei za'eix hnangv haaix nor zoux ziangx. Zinh ndaangc yiem zeix lungh zeix ndau daaih, dongh zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh muangh jienv naaiv deix sic. 10 yiemc. Mv baac ih zanc Tin-Hungh oix longc jiu-baang bun yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv nyei wuov deix hiuv duqv Tin-Hungh nyei nyungc-nyungc cong-mengh. Yie aengx doqc nzunc. Mv baac ih zanc Tin-Hungh oix longc jiu-baang, ih zanc Tin-Hungh oix longc jiu-baang bun yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv nyei wuov deix hiuv duqv Tin-Hungh nyungc-nyungc cong-mengh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei nyungc-nyungc cong-mengh. 11 yiemc hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux se ei ninh yietc liuz nyei za'eix. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux se ei ninh yietc liuz nyei za'eix, dongh ninh longc mbuo nyei Ziouv Yesu zoux ziangx nyei za'eix. Mbuo sienx Giduc duqv caux ninh juangc maengc ziangh, ziouc duqv bungx laangc nyei haih mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, maiv zuqc gamh nziex. 13 yiemc. Hnangv naaic, yie tov meih mbuo maiv dungx hnyouv namx, laaix yie weic meih mbuo siouc houv. Naaiv yietc zungv se weic tengx meih mbuo duqv longx hnangv. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc, mienh muoz-doic. Yie mbuo laanh jiex Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh, ei jienv Ging-Sou gorngv nyei, meih maaih nyei za'eix se weic jiu-baang, longc jiu-baang bun lungh ndiev maaih lingc maaih qaqv nyei mienh muoz dauh dauh bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei cong-mengh, Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv ih hnoi yie mbuo yiem naaiv oix hoqc hiuv. O Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh benx yie mbuo domh fin-saeng, njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo mengh baeqc yaac bieqc hnyouv naaiv deix Ziouv nyei zien leiz, weic haih ceix mbuo nyei sienx fim, weic haih tengx yie mbuo nitv fatv meih Ziouv Tin-Hungh, yaac hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix se hnangv haaix, yaac hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv se hnangv haaix. Weic bun yie mbuo haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, bun yie mbuo haih zoux ei jienv Ziouv nyei za'eix, haih zoux ei jienv Tin-Hungh nyei zien leiz, Ziouv nyei waac, Ziouv nyei Ging-Sou haih benx dongh Ziouv a'hneiv nyei jiu-baang. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh, korv-lienh dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix qiex, muangx haiz naaiv deix zunh doz nyei waac nyei mienh muoz. Maiv gunv benx jangx sieqv fu'jueiv fai domh mienh, maiv gunv ninh mbuo yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm deic-bung, dongh muangx haiz ih zanc muangx haiz naaiv deix zien leiz. O Ziouv, yie daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh longc naaiv deix zien leiz biux mengh bun dauh dauh, dongh maiv gaengh sienx nyei mienh haih sienx Yesu, dongh sienx liuz nyei mienh haih souv jiez sin daaih, souv wuonv yiem sienx fim, haih souv jiez sin daaih fu-sux Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, yaac korv-lienh yie ganh haih longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac, haih porv mengh naaiv deix zien leiz, longc naaiv deix zien leiz porv mengh bun mienh muoz-doic haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei za'eix, dongh yietc liuz ziangh jienv nyei za'eix, dongh meih jaa-ndaangc zeix lungh nyei za'eix, dongh meih jaa-ndaangc zeix maanc muotc nyei ziangh hoc nyei za'eix, dongh meih longc bun jiu-baang, liepc jiu-baang weic mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei za'eix. O Ziouv Tin-Hungh aac, tengx yie haih nitv fatv meih, haih ziepc zuoqv nyei fu-sux meih, haih ziepc zuoqv nyei zunh fai taanh meih nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh ganh tengx benx domh fin-saeng dorh yie mbuo yietc zungv yiem naaiv caux jienv lomh nzoih bieqc hnyouv, lomh nzoih hoqc hiuv, lomh nzoih mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz. Yie mbuo baamh mienh maiv haih mengh baeqc se gorngv Tin-Hungh maiv korv-lienh. Yie mbuo baamh mienh maiv haih bieqc hnyouv Ziouv nyei za'eix se gorngv Tin-Hungh maiv a'hneiv, Tin-Hungh maiv koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei m'zing, haih mengh baeqc taux lingh wuonh nyei jauv. O Ziouv aac, yie mbuo cingx daaih jouh meih, kaux meih. Tov meih ganh korv-lienh dorh yie mbuo caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv, yaac haih sienx kaux meih wuonv jienv faaux. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh oc. Hnangv naaiv jouh meih daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi nyei zunh doz, jiu-baang se benx Tin-Hungh yietc liuz nyei za'eix. Mbuo hiuv duqv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax se weic zuoqc jiu-baang nzuonx daaih. Tin-Hungh liepc jiu-baang, fai Yesu yiem naaiv baamh gen liepc jiu-baang, siev maengc weic jiu-baang. Weic naaiv jiu-baang se benx Tin-Hungh yietc liuz nyei za'eix, dongh ndaangc zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc jaa-ndaangc dingc daaih nyei za'eix, maiv goiv yienc. Weic naaiv Ging-Sou daaih gorngv bangc jiu-baang mbuo haih hiuv Tin-Hungh nyei cong-mengh, haih hiuv Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix lomh nzoih ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, oix mangc taux jiu-baang se Tin-Hungh yietc liuz nyei za'eix hnangv haaix. Maaih buo norm hoc-dauh dongh mbuo lomh nzoih caux jienv mangc. Da'yietv norm hoc-dauh gorngv taux jiu-baang biux mengh Tin-Hungh nyei en zingh. Naaiv se da'yietv norm hoc-dorngx. Da'nyeic hoc-dauh se jiu-baang se Tin-Hungh yietc liuz nyei za'eix. Da'faam norm hoc-dauh se jiu-baang se haaix dauh, jiu-baang se dongh haaix dauh. Naaiv buo norm hoc-dauh dongh mbuo lomh nzoih caux jienv mangc ih hnoi naaiv. Mbuo nzuonx daaih taux da'yietv norm hoc-dauh gorngv jiu-baang biux mengh Tin-Hungh nyei en zingh hnangv haaix. Yiem da'7 yiemc mingh taux da'8 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie duqv zoux naaiv kuv fienx nyei bou se weic Tin-Hungh nyei en zingh hnangv, dongh ninh longc ninh nyei domh qaqv ceix bun yie nyei en. Beiv Tin-Hungh nyei yietc zungv mienh gauh faix jiex wuov dauh, yie corc gauh faix ninh. Mv baac Tin-Hungh ceix en bun yie haih zunh kuv fienx gorngv Giduc ndongc haaix longx, zungv gorngv maiv zaaic nyei en mbuox maanc fingx Janx. Naaiv benx hnangv jangx Baulo gorngv taux ninh ganh nyei nza'hmien buonc, beiv taux Tin-Hungh nyei hnamv, beiv taux Tin-Hungh nyei en nor, ninh benx yietc dauh dongh maiv puix duqv zipv, maiv puix duqv benx Tin-Hungh nyei bou, weic zuqc ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei en ndongc haaix hlo bun taux ninh, Tin-Hungh nyei en ndongc haaix jangv bun taux ninh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiu-baang biux mengh taux Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv Baulo nyei ziangh maengc dongh sienx Ziouv Yesu nyei mienh duqv biux mengh Tin-Hungh nyei en ndongc haaix hlo. Ninh duqv gorngv taux ninh duqv sienx Yesu, ninh duqv fu-sux Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei en zingh bun taux Baulo ndongc haaix hlo, dongh ninh duqv zoux kuv fienx nyei bou. Naaiv se en zingh ndongc haaix hlo bun taux ninh. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo buatc taux haaix dauh nyei maengc, mbuo ziouc buatc taux Tin-Hungh nyei en hnangv haaix yiem wuov laanh mienh nyei maengc, biux mengh taux Ziouv Yesu nyei fuqv fai Ziouv Yesu nyei maengc hnangv haaix nor korv-lienh wuov laanh mienh. Mbuo mangc taux Baulo nyei maengc nor, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en hnangv haaix, dongh ninh duqv fu-sux Tin-Hungh liuz yaac bun mbuo duqv buatc taux Giduc yiem Baulo nyei maengc, dongh ninh duqv maaih buonc hnangv nor zunh kuv fienx bun maanc fingx Janx duqv muangx. Weic Baulo mbuo Iu-Mienh cingx daaih jiez gorn hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx, zeiz nyei fai? Naaiv se benx Ziouv nyei en, dongh bun Janx duqv zipv Ziouv nyei kuv fienx. Tin-Hungh nyei en dongh maiv gorngv maiv zaaic nyei en. Tin-Hungh nyei en dongh ndongc haaix hlo ndongc haaix jangv, dongh gorngv maiv zaaic nyei en. Hnamv maiv mengh baeqc. Baulo maiv bieqc hnyouv nzengc taux Tin-Hungh nyei en. Ninh cingx daaih gorngv hnangv nor, hnamv maiv zaaic nyei en, dongh Tin-Hungh hnangv haaix nor bun Janx haih sienx Tin-Hungh, weic zuqc ei ninh bieqc hnyouv, ninh benx Yiutai Mienh. Ndaangc wuov ninh mv bieqc hnyouv gorngv Janx haih daaih sienx Yesu. Mbuo hnamv taux Bide yaac fih hnangv, dongh Yesu nyei gong-zoh fai sai-gorx, mbuo jangx duqv nyei fai? Yiem Gong-Zoh nyei sou ziangh hoc, Bide ndau wuov mbeix mbeix buatc ndau wuov yiem guaax tin-dorngh maaih saeng-kuv dongh maaih uix nyei saeng-kuv njiec daaih taux ninh nyei nza'hmien. Ei Yiutai Mienh ninh mbuo maiv nyanc naaic deix saeng-kuv, weic zuqc naaic deix saeng-kuv se maaih uix nyei saeng-kuv. Liuz mv baac Tin-Hungh biux mengh bun ninh hiuv gorngv naaic benx Tin-Hungh nyei za'eix bun ninh mengh baeqc gorngv, se gorngv Tin-Hungh saax cing-nzengc maiv duqv funx benx maaih uix nyei ga'naaiv. Se gorngv Tin-Hungh funx Janx, ei Yiutai Mienh nor, Janx se maaih uix nyei mienh, maaih uix nyei fingx. Hnangv naaic, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien se oix zuqc dingc zuiz. Maiv hnangv ninh mbuo benx Yiutai se cing-nzengc weic zuqc maaih Tin-Hungh nyei en. Hnangv naaic ninh mbuo funx Janx se maaih uix. Hnangv naaic ninh mbuo maiv caux Janx jiu tong weic zuqc zoux bun ninh mbuo maaih uix. Mv baac Tin-Hungh biux mengh bun Bide bieqc hnyouv fih hnangv gorngv, maiv dungx funx Janx maaih uix. Se gorngv Tin-Hungh oix korv-lienh bun Janx daaih sienx Tin-Hungh, oix bun maanc fingx Janx haih bieqc taux Tin-Hungh nyei en nor, meih fai gong-zoh mbuo sienx Ziouv nyei mienh yaac oix zuqc fih hnangv nyei buatc hnangv Tin-Hungh buatc nor. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se dongh Tin-Hungh yietc liuz nyei za'eix dongh Yiutai Mienh maiv mengh baeqc. Mv baac ih zanc duqv biux mengh cuotv, ih zanc duqv laauc yaangh bun Bide yaac bun Baulo duqv buatc yaac bieqc hnyouv. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc gong-zoh nyei ziangh hoc jiez gorn zunh kuv fienx jangv jienv mingh maiv daan Yiutai yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, aengx jangv mingh caux Yu^ndie, Saa^maa^lie. Yesu gorngv gormx lungh ndiev bun cing gorngv haaix norm dorngx, haaix norm deic-bung dongh maaih mienh, haaix fingx mienh yaac baac, mv baac qiemx zuqc kuv fienx. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc Tin-Hungh nyei kuv fienx jiez gorn jangv jienv mingh taux mbuo Iu-Mienh ih jaax hnoi duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv se weic Tin-Hungh nyei domh en. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc jiu-baang biux mengh taux Tin-Hungh nyei en zingh. Hnangv haaix nor korv-lienh mbuo lungh ndiev mienh, hnangv haaix nor korv-lienh Baulo dongh minh zoux Ziouv nyei kuv fienx, ninh yaac duqv zoux zingh ginx, duqv biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv se yietc liuz nyei za'eix dongh zuqc bingx jienv, mv baac ih zanc biux mengh cuotv. Ih zanc mbuo aengx bieqc daaih taux da'nyeic norm hoc-dauh, gorngv taux jiu-baang se yietc liuz nyei za'eix, benx Tin-Hungh yietc liuz nyei za'eix. Se jiu-baang se Tin-Hungh yietc liuz nyei za'eix yiem da'juov yiemc mingh taux 11 yiemc. Se gorngv taux loz-hnoi yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc zinh ndaangc, maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei za'eix. Ging-Sou gorngv yiem da'juov, Yie yaac gorngv mengh bun zuangx mienh hiuv duqv Tin-Hungh zinh ndaangc maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei za'eix hnangv haaix nor zoux ziangx. Yiem Baulo nyei maengc, yiem gong-zoh nyei ziangh hoc, yiem zunh kuv fienx cuotv daaih nyei ziangh hoc, zinh ndaangc yiem zeix lungh zeix ndau, dongh zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh muangx jienv nyei naaiv deix sic. Eix leiz hnangv jangx mbuo maaih kuaaiv ndie nqopv jienv, mangc maiv buatc. Mv baac ih zanc Tin-Hungh zorqv naaic kuaaiv ndie nzien liuz naaic kuaaiv ndie, mbuo ziouc buatc gorngv, o, maaih haaix nyungc dongh naaic kuaaiv ndie nqopv zuqc nqopv jienv. Zinh ndaangc mienh maiv hiuv duqv fai Yiutai maiv bieqc hnyouv taux jiu-baang nyei jauv, maiv bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh maaih za'eix oix bun Janx caux jienv daaih sienx Yesu. Tin-Hungh oix liepc jiu-baang, oix maaih jiu-baang nyei naaiv baamh gen. Yiutai maiv bieqc hnyouv hnangv jangx maaih ndie nqopv jienv fai guon jienv. Ih zanc Tin-Hungh nzien naaic kuaaiv ndie. Ih zanc Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh nyei za'eix bun Janx duqv zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mbuo hnangv nor hiuv taux naaiv deix jauv. Se gorngv mbuo hnamv taux Tin Deic Douh da'3 zaang 15 yiemc, mienh muoz-doic, Yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win, yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei nqorngv huv, meih yaac oix nyorqv ninh nyei zaux-nqox. Naaiv se gorngv taux Ewaa nyei zeiv-fun se gorngv taux Ziouv Yesu. Ziouv Yesu oix hingh jiex Saadaan mienv, weic zuqc naang wuov norm ziangh hoc se yiem Saadaan daaih. Hnangv naaic, Haawaa nyei zeiv-fun oix hingh jiex Saadaan, se Ziouv Yesu duqv hingh jiex Saadaan nyei qaqv, se dongh Yesu yiem ziepc nzaangc jaax biux mengh daic mingh nangh daaih duqv hingh jiex. Naaic se Tin-Hungh nyei domh qaqv duqv hingh jiex nzengc. Naaic se Tin-Hungh bangc naaic bun lungh ndiev sienx ninh nyei mienh maaih hatc maaz, maaih qaqv hingh jiex zuiz Saadaan mienv nyei hungh se dongh naaiv. Naaiv benx Ziouv nyei za'eix jaa-ndaangc dingc ziangx, mv baac hnangv jangx muangx jienv bun mienh yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc mv bieqc hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo samx jienv daaih, samx jienv daaih, mbuo buatc taux Ziouv nyei kuv fienx yiem loz-hnoi Tin Deic Douh daaih taux Baulo nyei ziangh hoc, yaac daaih taux mbuo ih jaax hnoi, aengx mingh taux Yesu daaih nyei ziangh hoc, mouz laanh mienh nyei baamh gen bangc naaiv kuv fienx duqv njoux. Hnangv naaic, se gorngv maiv haaix dauh yiem naaiv lungh ndiev cuotv seix haaix fingx mienh, maiv kaux naaiv kuv fienx cingx daaih maiv haih duqv njoux ninh. Meih haih kaux ganh nyungc nyei naaiv baamh gen duqv mv baac Tin-Hungh maiv laengz, Tin-Hungh maiv zipv. Weic naaiv jiu-baang se Tin-Hungh yietc liuz nyei za'eix. E^fe^so da'3 zaang da'10 yiemc. Mv baac ih zanc Tin-Hungh oix longc jiu-baang bun yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv nyei wuov deix hiuv duqv Tin-Hungh nyei nyungc-nyungc cong-mengh. Mienh muoz-doic aac, yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv nyei wuov deix se haaix nyungc? Naaic se mv zeiz mbuo baamh mienh. Naaic mv zeiz dongh mbuo maaih haaix dauh haih ndaix guaax ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv, mv maaih. Naaic se gorngv taux fin-mienh, fai gorngv taux Saadaan, gorngv taux mienv, fai gorngv taux haaix nyungc maaih lingc maaih qaqv, dongh gauh maaih qaqv mbuo baamh mienh. Mv baac naaic deix jauv, naaic deix wuov mienv, naaic deix Saadaan fai fin-mienh naaic haih buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, haih buatc Tin-Hungh nyei qaqv, se yiem jiu-baang. Weic naaiv Tin-Hungh longc jiu-baang biux mengh taux Tin-Hungh nyei en, biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv, bun nyungc-nyungc dongh mbuo funx maaih lingc maaih qaqv hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv, hiuv taux Tin-Hungh nyei cong-mengh, hiuv taux Tin-Hungh nyei wuov za'eix hnangv haaix nor njoux lungh ndiev mienh. Yiem Hipv^lu Sou da'1 zaang 14 yiemc Ging-Sou nor gorngv, wuov nyungc fin-mienh hnangv haaix nor? Fin-mienh maiv maaih sin, mienh yaac mangc maiv buatc. Mv baac ninh mbuo yaac fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh paaiv ninh mbuo mingh tengx oix duqv njoux nyei mienh. O mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh zeix fin-mienh weic longc fin-mienh zoux Ziouv nyei gong, weic tengx dongh duqv njoux nyei mienh. Eix leiz fin-mienh nyei gong se weic ceng Tin-Hungh yaac maaih. Fin-mienh nyei gong se aengx tengx dongh haaix nor? Tongx fienx bun sienx Ziouv nyei mienh, tengx mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei kuv fienx, weic tengx sienx Ziouv nyei mienh fai tengx mienh haih duqv njoux. Naaiv se fin-mienh nyei gong. Ging-Sou gorngv fin-mienh hnangv haaix nor mbuo mangc maiv maaih sin, hnangv mbuo baamh mienh mangc maiv buatc mv baac maaih. Ging-Sou cingx daaih gorngv yiem E^fe^so, Tin-Hungh longc jiu-baang bun yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv nyei wuov deix hiuv Tin-Hungh nyei cong-mengh, hiuv Tin-Hungh nyei za'eix. Gorngv Tin-Hungh longc jiu-baang, bangc jiu-baang, biux mengh Tin-Hungh nyei za'eix, gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh lungh ndiev mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv, naaiv mbuo haiz laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei en. Hnangv naaic mbuo hnamv mangc gaax, Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo lungh ndiev mienh, maiv gunv haaix fingx mienh, cingx daaih bun Tin-Hungh Yesu nyei Dorn siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Liuz bangc Yesu siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax naaic, Yesu liepc jiu-baang. Zeiz nyei fai? Yesu liepc jiu-baang, siev maengc weic jiu-baang, weic bun lungh ndiev mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, duqv buatc Tin-Hungh nyei en, duqv buatc Tin-Hungh nyei za'eix, jaa-ndaangc dingc daaih nyei za'eix, yietc liuz maiv goiv yienc nyei za'eix, yietc liuz ziangh jienv nyei za'eix, se kaux Ziouv Yesu Giduc duqv ceix jiez benx Ziouv nyei jiu-baang. Ih zanc duqv biux mengh, Ging-Sou gorngv zinh ndaangc muangx jienv, mv baac ih zanc biux mengh cuotv yiem jiu-baang. Weic naaiv Tin-Hungh longc jiu-baang benx Tin-Hungh nyei njang-laangc. Tin-Hungh longc jiu-baang zunh Ziouv nyei kuv fienx. Tin-Hungh longc jiu-baang biux mengh Tin-Hungh nyei njang-laangc, biux mengh taux Tin-Hungh nyei kuv fienx, biux mengh taux Ziouv Yesu. Weic naaiv jiu-baang horpc zuqc benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei jiu-baang. Jiu-baang horpc zuqc benx dongh Tin-Hungh haaix nor duqv taaih. Jiu-baang horpc zuqc biux mengh Tin-Hungh nyei njang-laangc. Jiu-baang horpc zuqc biux mengh Tin-Hungh nyei za'eix. Jiu-baang horpc zuqc bun benx dongh mienh haih duqv njoux nyei dorngx. Jiu-baang horpc zuqc dongh benx ceng Tin-Hungh, maaih njang-laangc nyei Tin-Hungh. Mv baac ih jaax hnoi mbuo hnamv taux jiu-baang, mbuo hnamv taux haaix? Ih jaax hnoi mbuo hnamv taux jiu-baang, mbuo buatc jiu-baang maiv maaih wangc siangx. Weic mbuo hnamv taux jiu-baang, ih jaax hnoi nyei jiu-baang maiv buatc taaih Tin-Hungh, fai mbuo buatc taux jiu-baang maiv duqv biux mengh Tin-Hungh nyei za'eix, jiu-baang nyei gong, jiu-baang zoux nyei jauv zitc zuiz Tin-Hungh, fai leih go Tin-Hungh, zoux bun Tin-Hungh maiv duqv njang-laangc, maiv doix dongh Tin-Hungh a'hneiv, maiv doix dongh Tin-Hungh dingc daaih yietc liuz nyei za'eix weic longc jiu-baang biux mengh Tin-Hungh nyei en zingh. Ih jaax hnoi nyei jiu-baang biux mengh taux haaix nor? Ganh nyei qaqv, ganh nyei hanc maaz, ganh nyei banh zeic, ganh nyei cong-mengh. Biux mengh njien-youh orn-lorqc nyei jauv maiv maaih Tin-Hungh. Cangx hleix nyei jauv mv baac maiv maaih Tin-Hungh. Se gorngv hnangv naaic mv zeiz Tin-Hungh a'hneiv. Weic naaiv se gorngv jiu-baang maiv duqv biux mengh Tin-Hungh nyei en zingh, naaic se mv zeiz Ziouv nyei jiu-baang. Se gorngv jiu-baang maiv duqv biux mengh Tin-Hungh yietc liuz nyei za'eix, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc daaih yiem tin deic douh, mienh leih go Tin-Hungh, Tin-Hungh hnangv nor bun Yesu njiec naaiv baamh gen, naaic se horpc zuqc biux mengh. Liuz yiem 12 mingh taux 13 mbuo buatc taux setv mueiz jiu-baang se haaix dauh. Tin-Hungh longc Baulo fiev zutv zunv jiu-baang se haaix dauh. Yiem 12 yiemc mingh taux 13, naaiv benx da'faam norm hoc-dauh dongh ih hnoi mbuo lomh nzoih caux jienv mangc gorngv taux Jiu-baang se haaix dauh? 12 mingh taux 13 yiemc Ging-Sou gorngv, mbuo sienx Giduc duqv caux ninh juangc maengc ziangh, ziouc bungx laangc nyei haih mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, maiv zuqc gamh nziex. Hnamv nyei mienh muoz-doic, jiu-baang se haaix dauh? Jiu-baang se dongh da'yietv sienx Giduc nyei mienh. Ging-Sou ganh hnangv naaiv gorngv, jiu-baang maiv zeiz la'bieiv fai ndo wuov nie zunh fai la'ndiangx fai leiz-baaix dorngh, mv baac jiu-baang se benx mienh dongh sienx Giduc. Naaiv se jiu-baang. Maiv gunv benx Janx, benx Yiutai, benx haaix fingx mienh, mv baac se gorngv sienx Yesu Giduc nor, naaic se jiu-baang. Wuov laanh mienh benx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mv baac se gorngv meih zoux leiz-baaix hnangv, meih mingh baaux nzung ceng Tin-Hungh mv baac maiv sienx Yesu Giduc nor, meih baeqc baeqc mingh zoux leiz-baaix hnangv, Tin-Hungh maiv funx meih zoux Tin-Hungh nyei Giduc mienh nor, meih maiv zeiz Tin-Hungh nyei jiu-baang. Jiu-baang se da'yietv dongh sienx Giduc. Jiu-baang se dongh da'nyeic caux Giduc juangc maengc ziangh. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, duqv caux ninh juangc maengc ziangh, caux ninh, ninh se haaix dauh? Ninh se Ziouv Yesu Giduc. Hnangv naaic bun cing gorngv jiu-baang se dongh caux Giduc juangc maengc ziangh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih se hnamv mangc gaax ih hnoi meih caux Yesu juangc maengc ziangh nyei fai? Se gorngv meih sienx Yesu Giduc, meih se dongh caux Yesu juangc maengc ziangh wuov dauh. Hnangv naaic meih se benx dongh jiu-baang ei Ging-Sou njaaux mbuo nyei jauv. Naaiv se jiu-baang. Weic naaiv zien jiu-baang se caux Yesu juangc maengc ziangh. Liuz da'faam, jiu-baang se dongh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien maiv gamh nziex Tin-Hungh. Maiv maaih haaix nyungc oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, doix Tin-Hungh nyei nza'hmien caux Tin-Hungh jiu tong, biux mengh caux Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien maiv zuqc gamh nziex. Naaiv se jiu-baang. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, bungx laangc nyei haih mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien maiv zuqc gamh nziex. Maiv maaih haaix nyungc oix zuqc gamh nziex weic zuqc Tin-Hungh benx mbuo nyei Diex. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien bun cing biux mengh duqv gorngv mbuo se duqv Tin-Hungh guangc zuiz, maiv maaih zuiz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Maiv gamh nziex, maiv maaih haaix nyungc oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Nyungc-nyungc mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen biux mengh cuotv bun Tin-Hungh duqv buatc dunh yunh nzoih nzengc, bun Tin-Hungh duqv buatc taux meih za'gengh zoix yungz daaih, meih za'gengh sienx Giduc, meih za'gengh duqv caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo nyei zuiz za'gengh duqv nzaaux nzengc mi'aqv. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien maiv gamh nziex. Naaiv se eix leiz taux jiu-baang ei jienv naaiv E^fe^so da'faam zaang 12 yiemc gorngv nyei eix leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih nyei maengc biux mengh bun Tin-Hungh duqv nyei fai? Biux mengh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, doix Tin-Hungh nyei nza'hmien, fai mbuo gamh nziex maiv gaamv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien? Mbuo jangx duqv nyei fai? Yiem I^saa^laa^en nyei ziangh hoc, Mose faaux Sinaai Mbong nyei ziangh hoc, nitv fatv Tin-Hungh, caux Tin-Hungh jiu tong gorngv waac, doix Tin-Hungh nyei nza'hmien, maiv gamh nziex. Mv baac I^saa^laa^en yiem ga'ndiev Sinaai Mbong nyei ziangh hoc, ninh mbuo hnangv nor, cangx hleix, baaix miuc-fangx, aengx ndau wuov liepc ngongh jiem faaux daaih don jienv baaix, leih go Tin-Hungh. Liuz dongh Mose njiec daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo gamh nziex mangc Mose nyei hmien, maiv gaamv mangc, weic zuqc ninh mbuo zoux dorngc zoux zuiz. Daan Mose nyei hmien duqv maiv gaamv duqv buangh. Ninh mbuo maiv gaamv mangc, maiv doix Tin-Hungh nyei nza'hmien, weic zuqc ninh mbuo maiv cing-nzengc fai ninh mbuo leih go Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, jiu-baang se yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, maiv gamh nziex, weic zuqc duqv ziepc zuoqv nyei muangx Tin-Hungh nyei waac, duqv ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih benx zien Ziouv Yesu nyei jiu-baang fai? Ih hnoi meih benx Ziouv Yesu nyei jiu-baang, dongh sienx Giduc, dongh caux Giduc juangc maengc ziangh, dongh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien maiv gamh nziex, fai meih benx gan mienh sienx nyei mienh? Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv. Baulo nzutv zunv yiem 13 wuov yiemc, ninh gorngv taux weic naaiv hnangv naaic, yie tov meih mbuo maiv dungx hnyouv namx. Laaix yie weic meih mbuo siouc kouv naaiv yietc zungv se weic meih tengx meih mbuo duqv longx hnangv. Baulo duqv nzutv zunv gorngv taux ninh duqv fu-sux Tin-Hungh benx Ziouv nyei en, ih zanc ninh siouc kouv weic zuqc ninh duqv zunh kuv fienx bun Janx, liuz bun Janx duqv sienx Tin-Hungh, liuz ninh zuqc ndo wuov hungh jaa zorqv ninh wuonx jienv loh. Mv baac ninh mbuox jiu-baang E^fe^so nyei Giduc mienh gorngv, mv dungx hnyouv namx weic maiv gunv buatc ninh zuqc siouc kouv, zuqc wuonx jienv loh, mv baac meih mbuo mv dungx hnyouv namx. Mv dungx gamh nziex, gunv sienx Tin-Hungh, gunv nanv wuonv, mv dungx guangc meih mbuo sienx nyei jauv. Naaiv se Baulo orn E^fe^so Zingh nyei jiu-baang, ninh mbuo zipv fienx nyei ziangh hoc, ninh mbuo jangx taux Baulo zuqc wuonx jienv loh nyei ziangh hoc, mv baac Baulo orn ninh mbuo hnyouv mv zuqc gamh nziex. Maiv gunv zuqc buangh haaix nyungc, Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv deix Ging-Sou nyei waac za'gengh orn duqv mbuo hnyouv camv haic nyei. Weic naaiv ih hnoi yie oix naaic taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix kuv fienx. Ih hnoi meih gamh nziex haaix nyungc? Meih haiz hnyouv namx weic fu-sux Tin-Hungh fai? Meih haiz hnyouv namx weic oix sienx Yesu nyei fai, fai gan Tin-Hungh? Maiv dungx hnyouv namx oc, mienh muoz-doic. Maiv dungx hnyouv namx. Maiv gunv mbuo zuqc ging-borqc, maiv gunv sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem naaiv baamh gen zuqc ging-borqc, mbuo mangc fienx za'gengh buatc mbuo Iu-Mienh mv nangc maaih camv. Mbuo mangc taux ih zanc yiem India, mbuo heuc India Janx, Janx-Jieqv wuov, sienx Yesu nyei mienh yiem India Deic-Bung, Hindu Janx hoic sienx Yesu nyei mienh caux ninh mbuo jiu-baang gapv zunv zoux leiz-baaix nyei dorngx, leiz-baaix biauv ziex norm buov waaic nzengc. Aengx maaih ziex norm dorngx, Pakistan yaac fih hnangv, Muslim hoic dongh sienx Ziouv nyei mienh mingh buov mingh hoic jiu-baang dongh ninh mbuo nyei gapv zunv zoux leiz-baaix nyei leiz-baaix biauv, mborqv waaic ziex norm. Mbuo buatc ih jaax hnoi nyei lungh ndiev za'gengh lunc jienv mingh. Lengc jeiv sienx Ziouv nyei mienh zuqc ganh fingx, ganh nyungc sienx nyei jauv hoic yiem naaiv lungh ndiev. Mbuo yaac hiuv duqv mbuo Iu-Mienh nor, haaix nor yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Janx-Laauv, yiem Zong Guoqv, yaac zuqc hoic naaiv deix jauv camv nyei. Mbuo yaac hiuv gorngv naaiv deix jauv aengx maaih camv jienv mingh, mv baac Ging-Sou gorngv haaix nor, tov meih mbuo maiv dungx namx hnyouv. Laaix mienh weic mbuo siouc kouv. Laaix mienh zuqc hoic, zuqc siouc kouv weic sienx Tin-Hungh nyei jauv yiem naaiv lungh ndiev, mv baac mv dungx hnyouv namx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, bun mbuo jorm hnyouv, weic zuqc naaiv se benx Tin-Hungh yietc liuz nyei za'eix, dongh dingc ziangx bun mbuo Iu-Mienh fai lungh ndiev mienh nyei jiu-baang duqv biux mengh Tin-Hungh nyei en zingh, duqv biux mengh Tin-Hungh yietc liuz nyei za'eix longc jiu-baang weic njoux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic, tov Ziouv Tin-Hungh orn hnyouv, tov Ziouv Tin-Hungh caux dongh yiem, yaac ceix fuqv mbuo mouz laanh mienh ih hnoi duqv muangx haiz naaiv deix zien leiz, nanv wuonv Ziouv nyei zien leiz maiv dungx bungx guangc, liuz sienx wuonv jienv faaux. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mi'aqv nor, ndaangc mbuo dingh bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh ganh longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac tengx mbuo oc, bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. O Ziouv aac, cuotv liuz meih, maiv maaih haaix dauh haih tengx yie mbuo, haih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Naaiv se Tin-Hungh yietc liuz nyei za'eix, dongh meih dingc ziangx. Zinh ndaangc Ziouv maiv gaengh la'mbiauz yaangh naaiv deix za'eix. Yiem Baulo nyei ziangh hoc, yiem gong-zoh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh duqv biux mengh mbiaangx yaangh cuotv bun Singx Lingh, duqv biux mengh cuotv gorngv Tin-Hungh nyei en zingh yiem Ziouv Yesu Giduc, Tin-Hungh longc jiu-baang weic bun mienh maaih lamh hnamv. Jiu-baang se dongh sienx Ziouv Giduc nyei mienh, dongh caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh, dongh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zuqc Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh, maiv gamh nziex. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv korv-lienh tengx ih hnoi mouz laanh mienh duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo duqv zoix yungz daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh, duqv caux Yesu yietc liuz ziangh jienv, maiv gamh nziex duqv guangc zuiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, korv-lienh oc. Bun yie mbuo daamv hlo weic zoux Ziouv nyei gong, bun yie mbuo daamv hlo maiv namx hnyouv taux zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx taux Yesu aengx daaih nyei hnoi. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Tov ceix fuqv bun mouz laanh mienh ih hnoi, dongh ninh mbuo muangx haiz naaiv deix kuv fienx, bun Ziouv nyei Singx Lingh donv ninh mbuo hnyouv, caux ninh mbuo zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo duqv hiuv gorngv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo yaac oix ninh mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux, bangc sienx fim dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv oc. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv buangh doic oc. Gorngv nzengc mbuo naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.